Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhil lailah, fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Nas'aluka khaira hadhil lailah wa khaira ma fiha wa khaira ma qablaha wa khaira ma ba'daha. Wa na'udzubika min syarri hadhil lailah wa syarri ma fiha wa syarri ma qablaha wa syarri ma ba'daha. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wal maqalatut tasi'ah. An Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu. Kullu ma'siyatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuha. Wa kullu ma'siyatin an kibrin fa innahu la yurja ghufranuha. Lianna ma'siyata iblis kana asluha minal kibri wa zallata Adam kana asluha minasy syahwati, ila akhirir riwayah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita panjang umur di dalam taat kepada Allah, taat kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Diriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu an. Kullu ma'siyatin, setiap maksiat, nasyi'atin, yang timbul, an syahwatin, daripada syahwat, fa innahu yurja ghufranuha, maka sesungguhnya setiap maksiat yang timbul daripada syahwat, ada aja harapan diampuni. Wa kullu ma'siyatin an kibrin, dan setiap maksiat yang timbulnya daripada sombong, fa innahu la yurja ghufranuha, karena sesungguhnya maksiat nang timbul daripada sombong tadi, la yurja ghufranuha, tidak diharapkan diampuni dosa tersebut tadi. Orang yang berbuat maksiat karena syahwat, karena kalah lawan hawa nafsunya. Ada kesempatan melihat nang haram misalnya. Jadi belawanan nih. Jar nafsunya, lihati nyaman. Lihati, asyik. Ujar ilmu dan akalnya, jangan. Kada boleh. Belawanan nih, belawanan. Kalah. Siapa nang kalah? Inya tadi taitihi jua nang haram. Kada malawan, kada kawa malawani hawa nafsunya. Taitihi jua. Nah, ini orang ada aja harapan inya diampuni. Apabila inya marasa salah, lalu minta ampun, baistighfar kepada Allah, maka diampunilah dosa orang tersebut tadi. Tapi kalau setiap maksiat yang timbulnya karena inya sombong, merasa harat, maka jangan harap orang ini mau minta ampun daripada kesalahannya itu tadi. Karena inya sombong pang. Jadi kalau kita ini maksiat, talanjur maksiat, cepat-cepat kita minta ampun. Cepat-cepat kita bataubat, cepat-cepat kita baca istighfar. Karena ada harapan, bahkan harapan itu sangat banyak diampuninya dosa kita. Dan Allah sudah berjanji kepada kita berataan. Wala ubali, kata Allah, aku kada peduli sebesar apapun dosa hambaku, sebanyak apapun dosa hambaku, saking banyaknya, diumpamakan banyaknya nih, diumpamakan buih di laut. Siapa nang kawa menghitung? Perumpamaannya sebanyak itu. Dan inya minta ampun kepada Allah, maka aku ampuni, kata Allah. Wala ubali, aku kada peduli banyaknya kaya apa, besarnya kaya apa, selama inya minta ampun. Nah, minta ampun tadi timbulnya karena merasa salah. Adapun orang nang sombong, inya kada merasa salah. Iya, nang dipadahi tu nyawa anum pada unda. Nyawa mondok hanyar setahun, unda mondok bahari, bahari pang. Lawas unda mondok, tadulu unda lo mondok pada nyawa. Nah, ini nih. Ini orang nang sombong. Apa gerang gelar ikam? Jadi ikam ni pina harat memadahi aku. Tabanyak unda kalau makan uyah pada nyawa. Nah, rupanya makanannya iwak karing tarus rupanya. Cacapan nah pulang. Ini orang sombong, tidak ada harapan untuk diampuni dosa. Kenapa? Karena inya kada merasa salah. Jadi mun kita nih maksiat lah, maksiat nih, taambil hak urang kah, tazalimi urang kah, tasariki bini kah, lawan laki kasar kah buai, tagawi jua, tapi ada dalam hati merasa salah. Nah, ini ada secercah harapan kita diampuni oleh Allah apabila kita minta ampun. Ada lima perkara, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, la yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. Ada lima perkara. Tidaklah Allah memberikan kepada seseorang lima perkara, kecuali Allah janjikan kepada orang tersebut lima perkara yang lainnya. Karena ada termasuk diberikan kawa inya minta ampun. Kena ada. Satu dulu. La yu'tihi syukra illa wa qad a'adda lahu az-ziyadah. Tidaklah Allah memberikan kepada seseorang kawa bersyukur, kecuali Allah menjanjikan kepada inya az-ziyadah, tambahan nikmat nang lainnya. Jadi kalau kita nih bersyukur, misal imbah makan alhamdulillah, imbah minum alhamdulillah, mariga misalnya, alhamdulillah ganal lagi, alhamdulillah. Nah, inggih. Artinya, apabila kawa kita bersyukur atas nikmat nang telah Allah berikan kepada kita, nikmatnya dijulung Allah. Kawa bersyukurnya Allah jua nang menjulungi, maka orang ini dijulung syukur tanda Allah kaina memberikan az-ziyadah, tambahan nikmat yang lainnya. Jadi bangun guring, mun handak nyaman hidup, jangan kada berdoa. Doa bangun guring. Apa ding doa bangun guring ding? Nah, nah berpikir, yuk. Apa? Alhamdulillah alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ini doa Bapak Ibu jangan disepeleakan. Bah, itu ja doa kakanakan. Doa kakanakan. Tapi mun kita amalkan dan kita hayati artinya, wah, ini luar biasa ini. Ini magnet kebaikan-kebaikan pada hari itu akan baparak lawan kita. Coba kita lihat magnet. Nang baparak pakunya kah, magnetnya kah? Ayo. Magnetnya kah, pakunya kah nang baparak? Hah? Pakunya, besinya. Siapa suah, siapa ada melihat film F apa tuh? Kada bisa jua nyambatnya nah. Fort 9 tuh nah, apa namanya tuh? Ada di situ scan filmnya tuh. Inya beisi alat magnet, nang magnetnya tuh di luar biasa bilanya ditambah tombol volumenya set, wah, aro mobil berikit jua. HP orang berataan berikitan, berataan magnetnya kuat banar. Tahu bujur kan itu, tahu jua ulun. Bila kita berdoa itu tadi, nah ini pertanda Allah akan berikan kenikmatan-kenikmatan yang luar biasa, terutama pada hari itu. Jadi mun handak nyaman hidup, mun handak bahagia hidup, bangun guring, jangan langsung HP. Nah, HP siapa yo ma-WA aku yo? Siapa yo nang me-like YouTube aku yo? Siapa yang me-like apa namanya Instagram aku yo? Usah, baca dulu doa itu nah, sambil kita menghayati, sambil kita bersyukur, sambil kita menggembirakan hati kita. Ya Allah, syukur banar aku kawa hidup pulang imbah tadi mati satumat. Hah? Ya kah? Imbah tu pulang ditambahi pulang, ya Allah, ulun bersyukur pian menjadiakan ulun umat Nabi Muhammad. Tambahi pulang dalam hati, ya Allah, ulun bersyukur nikmat atau rezeki itu datangnya dari pian, bukan dari orang lain. Mun selain pian engken, mun pian pemurahnya luar biasa. Mun pian maha bijaksana, nang lain kada pintar. Mun pian tahu banar nang terbaik sagan ulun, mun nang lain kada paham-paham. Mun pian ya Allah, pian tahu banar nang terbaik dengan ulun, pian tahu banar nang pas lawan ulun, mun nang lain manjulungi jua belum tentu pas lawan apa nang pas lawan ulun. Syukur tuh. Hanyar doa itu, balum lagi kena bajalan. Ini sambil aja nih. Hah? Secepat apa orang tersebut mengingat Allah, secepat apa orang itu mengembalikan ke Allah, maka potensi atau kesempatan kegalauan, kegelisahan itu sangatlah tipis masuk. Sekali lagi, orang yang cepat mengembalikan ke Allah, misal sakit gigi, misal sakit gigi, taak marinyut, suahlah sakit gigi, Guru? Suahlah? Adalah pian suah menamui urang nang kada suah sakit gigi? Ulun ada ipar ulun. Ipar, ujar ipar ulun, kaya apa gerang sakit gigi tuh? Wah, nahap banar nih kada suah sakit gigi. Nah, jadi untung jua lah nang suah sakit gigi tadi tahu kaya apa sakitnya. Bah, kada nyaman sakit gigi. Ini munnya kada cepat mengembalikan ke Allah, arti mengembalikan ke Allah tuh ingat nang menjulungi sakit gigi ini Allah. Pasti ini yang terbaik. Dan yang menyembuhkan adalah Allah, bukan obat, bukan dokter, apalagi suster. Lain. Tapi nang menjulungi adalah Allah, nang menyembuhkan adalah Allah. Mun Allah nang menjulungi, pasti ini adalah nang terbaik. Nah, jadi ketika ada musibah, langsung cepat kembalinya ke Allah, latihan dulu. Mun bangun guring langsung melihat HP, jangan harap kena musibah cepat kembalinya ke Allah, jangan harap. Rasulullah sudah melajari kita dengan doa yang insya Allah kakanakan ni gin hafalnya. Tinggal kita aja lagi maamalakannya sambil mahayati kada. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Bah, mun mahayati kita dengan bacaan ini, senyum bae-bae. Gembira hati kita. Jar kita dalam hati pulang, "Ya Allah, ulun banyak dosa, tapi pian berikan kesempatan kepada ulun untuk memperbaiki diri ulun. Ya Allah, semoga ulun bulik ke pian dalam keadaan bersih daripada dosa." Nah, sambil kita hayati bacaan itu tadi, sambil latihan, latihan, latihan untuk kawa kembali ke Allah dengan secepat-cepatnya. Latihannya, apa? Latihannya bangun guring tuh nah, menjapai banyu dingin, "Ya Allah, pian julungi nikmat lawan ulun, banyu ni dingin banar. Dan kulit ulun marasa pulang." Nah, rasa ini Allah nang menjulungi. Bulikakan terus, maaf lah misalnya nih, maaf, maaf, handak ke WC. Brrrut. Siapa nang menjulungi tuh? Siapa? Allah. Makanya dalam doanya imbah keluar WC, "Alhamdulillahilladzi," ayo, lain ahyana, "adzhaba annil adza wa afani." Jaka kita ke bahasa kita tuh, "Ya Allah, puji-pujian sagan pian aja. Pian mambuangi apa nang kotor-kotor nang ada di dalam awak ulun." Bayangakan pian, makan tarus, makan ni nang berminyak, nang gulanya tinggi, dan lain sebagainya. Hah? Saminggu pian kada keluar, apa habar? Ayo. Hah? Apa bahasa kelaiannya tuh, begah parut nih. Bah, kada nyamannya pian, bayangkan 2 minggu, bayangkan sebulan kada keluar. Ni kada, hari itu bemakan, isuknya keluar nang ada di parut, luar biasa. Wah, ini pian latihan tarus kita kawa bersyukur. Supaya nikmat-nikmat nang Allah nang julungin nang sebelumnya tadi, nang kita syukuri tadi, mudah-mudahan menjadi sebab kita mendapatkan nikmat-nikmat yang lainnya. Mudahan kawa maamalakan lah. Amin ya rabbal alamin. Nang kedua, "Wala yu'tihi ad-du'a illa wa qad a'adda lahul istijabah." Tidaklah memberikan kepada seorang hamba itu oleh Allah kawa berdoa, kecuali Allah menjanjikan kepada seseorang tersebut al-istijabah, dikabulakan doa. Kita nih kawa berdoa, minta apa misalnya? Minta bahagia dunia akhirat, minta nyamanakan dunia akhirat. Maka sering rancak kita berdoa, minta doa tersebut, maka ini adalah pertanda Allah mengabulakan doa itu tadi. Kita nih dikawaakan berdoa, kita nih dikawakan mintanya ke Allah, maka itu pertanda nang kita doakan, nang kita minta itu cagar dijulung oleh Allah. Jadi jar guru kami di pondok Al-Falah dulu, mun ikam nangai, jar sidin, wahini nah, banyak-banyak berdoa, rancak berdoa, minta alimakan, ikam kena alim, jar sidin. Jadi ciri ikam alim, wahini sini ikam banyak berdoa minta alimakan, belajar pang dulu. Kada kawa minta alim, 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 belajar kada, kada kawa. Harus belajar. Belajar sorofnya, belajar nahunya, belajar tafsirnya, belajar usul tafsir dan lain sebagainya. Belajar dulu, hanyar alim. Tapi ujar sidin, ciri kita alim, ya wahini ikam sini rancak berdoa, minta alimakan. Rancak kita berdoa lawan Allah, minta sugih dermawan, cagar dapat sugih dermawan. Oke. Bah, pian. Ulun tuh berdoa, ya Allah, minta bini nang bungas, lagi bujang, dingai. Tapi wahini jangan lagi, guru lah. Minta nah, ya Allah, zaujatan salihah jamilah tu'inuni fil ibadah. Kabul. Doa ya ijulun waktu bemaulitan. Apa namanya? Imbah doa maulid, Al-Fatihah aja. Sekali lagi doa di pondok dulu, di lain di pondok, di kos di Darussalam. Kami dulu mengkos di Antasan. Wah, jadi kan takumpulan kakawanan nang sekolah Darussalam tadi. Bemaulitan kami seminggu sekali. Imbah doa maulid, Al-Fatihah aja, baca doa pulang, betunjulan pian. Nya pondokan ni tawadu, tawadu. Dah aku nang menyurung, aku baca doa kada mau, tapi besurungan. Nah, kenapakah waktu itu entah sombong ulun atau kada lah. Aku aja nang baca doa aja ulun. Nah, Allah, mbah, alhamdulillah, salawat. Allahumma inna nas'aluka zaujatan salihah. Nang paham, amin. Nang kada paham atau paham jua tapi kada hakun maaminakan, nang maaminakan ulun lihat wahini bininya bungas jua. Badoa itu ciri kita cagar dapat apa nang kita minta. Jadi jangan koler badoa. Minta doa setiap majlis, jangan kada minta mati husnul khatimah. Harapan kita mudahan, walaupun banyak dosa, walaupun banyak kesalahan, harapan kita berkat majlis nang seperti ini, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudahan lakas, mudahan lakas. Nah, pancat tam amin. Mudahan lakas. Nah, hinip. Kena ja gin guru ai ya. Kalau tang pina kabul. Ayo aja kita pabila kalah umur 60 kah, 70 kah, 80, 100 kah, barang aja. Yang penting mudah-mudahan harapan kita berkat kita bakumpul di masjid, di majlis ilmu seperti ini, mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Dua. Nang ketiga. Nah, ini nah. Wala yu'tihil istighfara illa wa qad a'adda lahu al-ghufrana. Tidaklah Allah memberikan kepada seseorang kawa baca istighfar, kawa minta ampun, kecuali Allah janjikan kepada seseorang tersebut keampunan. Ciri orang diampuni dosanya adalah inya kawa beistighfar. Ujar orang bahari, beistighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Atau istighfar, atau anu, sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Baca istighfarnya munnya kada faham, ayo di hati merasa salah, merasa banyak dosa, dan kita minta ampunnya ke Allah, minta ampun. Yalah, jangan beistighfar sambil pabila yo Indonesia main pulang, sekira rame bakuciakan, mau baca istighfar harus merasa salah, harus merasa banyak dosa dan minta keampunan dari Allah. Nih, mudahan kawa mengamalkan lah. Nah, jadi kita jangan dulak baca istighfar. Jangan mentang-mentang misalnya ku gawian ke masjid terus, gawian kadada maksiat zahirnya, belum tentu. Bisa aja ini dosa nang paling ditakutani lagi. Apa kita baibadah merasa harat pada orang. Nah, ini luar biasa. Dosanya luar biasa dan kita minta ampun mun ada tagawi tersebut sambil kita memperbaiki diri kita. Mudahan kawa mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Yang keempat, wala yu'tihi taubata illa wa qad a'adda lahul qabul. Dan tidaklah Allah memberikan kepada seorang hamba kawa bataubat kecuali Allah memberikan kepada hamba tersebut al-qabul. Apa al-qabul? Diterima taubatnya. Sebesar apapun dosa kita, sebanyak apapun dosa nang kita gawi, mun kita bertaubat kepada Allah, Allah pasti menerima. Allah dengan maha rahman maha rahimnya, Allah pasti menerima akan taubat kita. Maaf, walaupun tato mulai ujung muha sampai ke ujung batis, tato aja. Nah, ini maaf mun ada, kadada pang kira-kira di sinilah. Mun biarpun seperti itu, walaupun gawian maksiat mulai nang paling ganal sampai nang paling halus, hatam maksiatnya, maksiat apa aja sambat aku suah menggawinya. Walaupun seperti itu, kalau kita bertaubat kepada Allah, maka Allah akan ampuni dosa kita. Allah terima taubat kita. Kecuali kaina salahnya lawan manusia. Maka apabila salahnya lawan manusia, minta ampun kita lawan seseorang itu tadi. Suah tatinjak, minta ampun. Suah tatampar, suah tatempeleng, suah apalagi takantuti misalnya, sian kawan makan kantutinya, maka di higa hidung ha pulang. Suah menzalim kawan, mun minta ampun ke Allah diterima, tapi dengan syarat sudah minta ampun lawan manusia itu tadi. Makanya salah lawan manusia ini berat. Takakat tanah urang, kita bertaubat, kita insaf, taubat kepada Allah terima, tapi bulikakan ampun urang. Hah? Luar biasa. Makanya hati-hati, jangan sampai mamakan duit masjid. Bisa lah pian makan duit masjid? Bisa lah? Kada bisa lah, sama ai ulun gin kada suah jua. Baapa kurang gawian makan duit masjid? Baik makan lontong ya kah? Duit urang banyak. Kamana minta ampun? Wah, ini berat nih. Tapi ada riwayat yang memadahkan, bila kita nih salah lawan urang. Misalnya bahari, wah, preman, preman kelas kakap. Preman. Wah, pokoknya di Kelayan, di Beruntung, mana aja suah kutinjaki, kutampari. Oh. Lalu tuha. Kada kawa lagi nampar urang, jangan nampar urang, tiup urang, takipai seorang. Lalu ada rasa hati handak minta ampun, handak bertaubat, handak insaf, minta ampun kepada Allah. Lalu carii urang nang dulu suah tetampar, suah tetinjak, suah tetempeleng. Cari ai, carii di Kelayan. Nah, mana orangnya? Eh, sakalinya sudah mati nang ditampar tadi. Kaya apa? Ayo ai. Minta ampun ke Allah dan minta ampun sagan orang nang suah dizalim itu tadi. Yuha, Allah Maha Rahim, Allah Maha Pengasih. Taambil duit urang, taubat, insaf, handak membulikakan duit bahari, handak membulikakan bahari bila mementol. Cucuk 10, bayar lima. Adakah sini pelakunya, adakah? Cucuk 10, bayar lima. Taubat, insaf. Ini nang pina kuringan-kuringan pelakunya bisa nih. Handak bertaubat, handak insaf, taubat, ya Allah, ulun minta ampun kelakuan jahiliyah bahari. Cari ai paman pentolnya, guru ai. Cari paman pentolnya. Ada sekalinya. Ada julung duit 100.000 misal. Paman, ulun nah menjulung sagan pian. Takajut pamannya. Eh, apa aja sidin? Hayu ja man ai, jangan dibahas. Padahal dahulu cucuk 10 bayar lima. Atau misalnya carii pamannya, takuni, ah, paman tu meninggal sudah. Nah, ambil duit kira-kira berapa kita dahulu rancak maambil pentol paman, kasihan. Untung pentol asli, musia pentol nang itu dua biji ampun sidin. Nah, hitung-hitung, kira-kira aja kita anu 50 ribuan pang bisa. Ayo ambil duit 100, julung ke masjid nah, ya Allah, pahala sedekah ni nah, ulun anu hadiahkan kepada paman pentol nang sumalam ulun cucuk 10 bayar lima. Nah, Allah Maha Tahu. Inggih. Atau misalnya carii pamannya, ada pamannya, tapi takutan bapadah, musia pas bapadah, paman ulun sumalam cucuk 10 bayar lima, nah minta ampun banar, kalau tang pina, nah ikam asalnya pelakunya, tampar sidin, misal takutan nang kaya itu, anu, ayu ai, anu, unjuk bahihinipan kah? Hah? Jar kita, nah paman, anu, duit sagan pian. Apa nih sih? Ayu ja man ai, ayu ja pian, paham aja pian tuh. Bukah ai lagi. Musia tinjak sidin nih, nah julung dah. Eta. Ampat dah lah. Nang kalima, nang terakhir, wala yu'tihi sadaqata illa wa qad a'adda lahu taqabbula. Tidaklah Allah memberikan kepada seseorang kawa bersedekah kecuali Allah menjanjikan kepada seseorang tersebut diterimanya sedekahnya. Dan hanya bukan diterima aja, tapi dibalas 10 kali lipat minimal. Pabila balasannya? Kaina di akhirat, bukan di dunia. Di dunia ini itu hanya efek samping. Nah, itulah lima nang cagar dibari Allah apabila menggawi lima perkara. Lianna maksiata iblis, kembali kepada kitab, karena maksiat iblis kana asluha minal kibri, asalnya daripada sombong. Yalah, iblis disuruh sujud kepada Nabi Adam. Artinya hormat. Sujud bukan sujud penghambaan, sujud penghormatan. Disuruh hormat lawan Nabi Adam. Ujar iblis, pian menciptakan ulun dari api dan pian menciptakan Adam daripada tanah. Api lawan tanah, harat api kalo. Bapa ulun hormat lawan Adam nitu. Nah, merasa baik padahal bagus ai inya, sadar ai padahal pada inya ni diciptakan jua. Diciptakan jua, cuman merasa harat daripada kawan nang sebelah tadi. Nah, merasa saurang alim, merasa saurang nasab mulia. No, unda anak tuan guru, unda alim mondok 10 tahun. Unda ini, unda itu, merasa baik pada orang lain. Ini adalah sebab nang kita tidak akan mendapatkan keampunan dari Allah. Kenapa? Karena inya merasa hebat dari orang lain dan merasa kada besalah. Kita tuh lawan bini, lawan laki di rumah, bilanya pasangan hidup kita tuh kada mau merasa salah, nah, ini darurat nih. Ini emergensi nih. Ini darurat tingkat dewa. Bila bini atau laki kada mau merasa salah, ya Allah, ini pian anu banyak-banyak berdoa aja gin. Banyak-banyak berdoa, mudah-mudahan berkat sabar diangkat derajat pian. Karena orang nang kada merasa salah ini ngalih dipadahi. Ujar kita ini kada inya, punku nang bujur. Wah, ini nih, hati-hati. ولأن زلة آدم كان أصلها من الشهوة, adapun tergelincirnya Nabi Adam memakan buah khuldi. Lah, لأن زلة سيدنا آدم, memakan buah nang ditangati buah itu jangan dimakan. Tapi ingat, i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak mengatakan nabi dan rasul itu mempunyai kesalahan. Lah, itu bukan dosa Nabi Adam, tapi hikmah pelajaran, hikmah kejadian, bukan dosa Nabi Adam. Itu i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, nabi dan rasul dijaga. Beliau-beliau itu maksum daripada berbuat dosa. Jangankan berbuat, handak menggawi gin kadada. Itu maksum. Beda kalau kita misalnya wali, itu mahfud. Beda apalagi kita orang awam nih. Ha? Handak menggawi itu barancak, apalagi handak. Kalau nabi dan rasul itu maksum, dijaga. Handak apa, menggawi maksiat handak gin kada, apalagi menggawi. Jadi sebab tergelincirnya Nabi Adam karena syahwat, karena handak memakan buah, nang buah itu tadi dilarang untuk dimakan. Nah, itu. Jadi apabila kita menggawi maksiat karena syahwat, karena kalah lawan nafsu, ini ada harapan kita untuk mendapatkan keampunan. Kenapa? Karena kita ada merasa salah. Adapun orang nang melakukan dosa, melakukan kesalahan karena sombong, maka ini jauh harapannya diampuni. Kenapa? Karena inya merasa kada salah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa bermanfaat dan bisa kita amalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan berkat kita hadir di dalam ta'lim ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita barataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulillah, dalam keadaan sehat wal afiat, dan mudah-mudahan kita barataan